Biyag ti tao. Sigurado ka ka din iti dayta desisyon mo, anak ko. Talaga nga agabroad kan. Laglagi pa nariga ti mayadayo iti pamilya. Daytoy laangan ti amok apamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun, nanang. Amo yumat. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Ay, maawatak matkit di anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok, nanang. Ikararagyo asapay la ko ma. Tanaanos ti agbalin abos may ichay. Kasta mata ka na yun ti ikarkararag ko, anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yo. Nang runa no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo a Freddy akatulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyaman akmanan, nanang. Uray kaskasano. Nalagan ti riknak nga umadayo. Tada kayo iti kabsat ko akatulungak amang bagbaga iti anak ko. Jomaranak ko, nubagbagaan da kada apong mo. Dumngag ka, Wan. Wan, amok daytan. Di ka kumaagbalin asakit ti ulo kadakwada kan angkel mo a Freddy. Wan ko naklaro dan. Dagitibilin ko kan ka. Di mo liplipatan, ha? Wan, dagulit kayo mat, nanang. Wan, tapno di mo malipatan. Agadal ka anasayaat. Tapno napintas to ti pagbanagam. Kaano ti flight yo, aya? Inton bigatan. Okay nga, Rod. Di ulip-lipatan tagpawit, Wan, agpaw itak adagos apaman ang maalak ti umuna aswelto. Mare, anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mauawatan ti paparamid na. Sana mauawatan ti mood na. Ano santalatan, Anya ngay kat iso umatibos na. Numabalin la kumasukatan ti busan niya. No siya, sak dito'y, Mare. Uray na unget. At least, pakanindata dito'y. Wen matkit di Sana kas kadagiti daddo mga amo. Nga imutan dati trabahador da. Naku namon, Mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan, Ingkay bagakan ko na Ang mga no da pa iparamid na kan ka. Madamdaman tulatan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narigatan, Mare. Kumusta kayo dita, Freddy? Ading ko. Nasayat kami lata dito'y manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Rimormat manan. Anya, napanan na. Kasi tisigod Adda manan iti nagiti barkada na manang. Ay sus, awagam Pagawida mon, ang mga no agbartak manen ijay. Wan manang. Inak tusukunan numadamdama. Agyaman na kading. Aywan, agpawitak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni nanang apong. Kwarta nga'y, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Una yun ni nanang. Nagabrod pa'y lang, no kastamat lang gayam. Maawatam ka din ni nanang mo, apok. Sikat ti makagapo no apay anagabroad. Anwak nga'y dagita. Kat aramatam ang agiskwila. Nagpipintas to pa dagito abado. Ibagay man kini nanang. Ngayon sumaruno, kwarta latan ti pawit na. Anwak kumangay dagita luplupot, kita adumat ti badok. Kwarta ti kasapulak apong. Sana dagita. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat lata. Say-saya ato tapno makagraduar ka, Wan. Apay apakis lang timpawit yo. Kwarta ti kasapulak nanang. Saan kita kumkonforme? Agpawitak to no agsweldo kami. Asap kumamat ananang. Kasapulak kon ti kwarta. Bumulod ka pa'y lakin ni uncle mo, Freddy, anak ko. Oo, tsak kayat. Sigurado nga agungat man jay. Pangusaran man ni ti kwarta. Kunanang tumaran kanyak Bay amta ichat kunto. Wano awagak laengan. Urayag latan ti pawit yun nanang.
Di yun awagan ng uncle, tas sumanakon tumanan. Sige, urayim tagpaw itak to anak ko. Api akas jay mati pa nagsasao di anak mo kan ka, Mare. Kasapulan na kano ti kwarta, Mare. Wen angam kasla makaunget pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti pa nagsasao di anak ko, Mare. Ay, ipagarup na siguro ang nalaka ti trabaho ta dito'y, Mare. Demanding launay. Mare, Ungrateful di anak mo, Mare. Ay, pasensya kan madingamin, tirik na ka nakangag. Di na ka pa'y kinumustan. Kwarta dagos ti bagbagana. ay, kanayon kumat abagbagaan. Ngumkas jay na mutlat ta, Mare. Ay, sa bagay, ada talaga nagiti anak nga ore kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken lata ti ulo da, Mare. Anya ti plano ni manang mo nga, Freddy, anak ko. Agrin nyo nga tayo ti kontrata na ijabroad. Kastamad ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa ikot ag bakasyonan, di kabsat mo. Trabaho latan, tininto na rin na. Masyanak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagip nakpay lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Di, saan na kas na anak ko? At dala na patig anang usarak iti sweldo. Wano? Addan sa bali a pamilyayo dita. Saan ko maatila at atang pumanak ko? Sikat ti makagapuno apay anagabroda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanan may pawit yo. Di yun lang maibaga ta mabuton kayo. Saan man atila ibagbaga man ako? Tawan kinapud no dagita. Ken na minsan matla sa anak anag pauit. Pawitan dak nga rodan tanay. Naibuson ti kwartak. Nakautangak pa yun. Ala, ngampang nga asim ha, ta saan ko maabisyo ti pangigastusam. Wen, sige tanay. At dapay lakad ko ita. Basta pawitan dak tanay. Kasapulak unay ti kwarta. Jak maguston ti kasya pa nagsasaw mitinam, Jomar. Apay manan ay uncle. Respetum ko mamatinam. Nagalas ti pa nagsasaom. Kasla saan mo nga ina ti kasya pa nagsasaom ken ko ana? Anya ti ma-DJ ya. Iti tono ti boses mo. Madlaw nga on respeto mitinam. Nagsasaw ka, kasla si katibos na. Nagdawat aklang iti kwarta. Tanaibos nga rodan ti allowance ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot taadda ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat da jay San adakas nagdawat ak iti kwarta ken ko ana. Wan ngam kitaam kumamit. Narigat ti trabaho ni nanang mo abroad. Di na lang may diretso nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan. Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, kan iliw ti kalaban ijabalasyo tao. Sige uncle, tarumarak dit. Papanamanan. Iti ayan na iti barkada mapaliwawang. Agraman barkadak, iso kada kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo't nabiso at tao ti pakibarbar kadaam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutom ti riga ti inamijabrod, kurakmanen. Maulawak, Mare. Nene, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mare. Ay na, agpa-check up kan, Mare. Delikado dahitan. Agi na naak labiit. Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipauit ko laangan iji Pilipinas. Ay, kasanon no dagaya mo na dagsan asakit mo. Banog ko laang daytoy, Mare. Ina na laang ti kasapulak. Sige, Mare. Agi na naak biit. Ituloy kun to ti aramidak inton madamdama. Ay, kasaritak langan ni madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno paginanaan na kapaylaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak daytoy, Mare. Agi na naak labiit. Apay nagbartag ka nga, Jomar. Nabay ka di apong. Tinapatag akit nagawid
Ay na, dita ti pangigas-gas to sa miti kwarta pagrigregatan jay inam. Inted na nga rod kanyak, di kwarta kon. Nung makita na kanya Uncle mo Freddy ay jak lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak na anggal. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wala ta natangkan mo't ngamin ti ulom. Talaga kita, kaguruguro na ka. Isaksakit na kanya Uncle mo. Di na kaya tamay sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din dagita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Nali agpulong kay manan kinanggal apong. Tapno ang tanak manan, ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asungsung bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, damanan na pananda kadagiti gagayem na anak ko. Anya, ang mga numabaybayan na matan ti panagadal na dita, Nanang. Anda nga min kwarta ngay pawpawit mo. Numabalin, di mo sobraan ti pawit mo anak ko. Nanang, Nasukir nga min. Natangkan ti ulo na. Nang runa no kadwa na dagiti barkada na. Uray ni Preda kabsat mo ay na. Marigata namang disiplina kankwa na. Tapasaray sumbatan naman. ano sa nyo pailaan ti anak ko, Nanang? Hindi ka madanagan. Tauray di na kami dengdenggan. Agtultuloy latta ti panang bagbagami kankwa na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod kini Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw kun ang makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang unay ni Madam Tilinutom anatang Linda. Wen nga rod, kasi ka naman ang tilutwak inton bigat. Ni, okay ka kadila ang Linda? Ape akas lag, laladot ka. Kalaat mat nga minasimakit ti ulok, Mare. Nini, ape nga eh. Ay na, makapadanag kamot. Di ka pumampanaw iti abay ko, Ang mga nukala at amatanim mo dawak, Mare. Agpa-check up ka nga minan, Idi pa'y lang ibagbagak nga agpa-check up ka. Mare, maulang. Anli, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O niya nga eh, naawaga mo ti pamilya mi si Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mare. Imbagam nga da ka dito ospital? Imbagam ti kasasaad mo? Uwan, Sigurado ka uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di si Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saanan, Mare. Agpaimbagak ito yan. Sayang matitrabaho no sukatandak da, Madam. Sayang tinarugya. Saan matla kayat ni Madam ngagtrabaho ka No kasta ti kasasaad mo. Kuna ngamin ti doktora ka sa pulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak ngagtrabaho, awan maitid ko iti pamilya. Nang runa iti anak ko, Mare. Agad-adal pa'y laang ni Jomar. Apay nga apong. San mo tingagpawpawit ni Nanang? Sa mula malagip kita ti inam no awan ni pawit na kwarta. Di munto pa'y sungsung-batan ti awag naken ka. Irananamot ngamin ti umawag na dalakad ko. Awan pa'y pawit na. Ay agchat ka kay di kang kuana. Kumusta ang mati kasasaad na ija abroad? Da kayo na apong. Na, talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. At da klase kita apong. Awagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na mo't ting tagpawit. No agsasao ka. Kas lapid-pidutan lang dyan nam ti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kuana. Pagrigregatan na ti kwarta ang ipawpawit na kan ka. Ada ka di load mo, Prede? Apay ka din, Nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nap ko. Ada ka no dakas na napasamak kan kuana. Ay, ang mga nanyamot ang tinapasamak ki Jacob sat mo. Tagtagainip pala dahi Nanang. Kun may isa,
Nasingpot dagiti amo ni Manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga kada tayo tunggal umawag. Ay basta awagam man. Kaya't ko ang makasarita di kabsat mo. Mabit lang nga rod, Nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Kasi ti apo, si Bibi agak tamot nanang. Apay ka di. Nay, apay akas tatabusis mo ngay. Kaslag kakapsot ka mat. Saan mat nanang? Ay, kwa. Diyak lang amin mabalin na pigsaan ti boses ko. Taamangan no agong ti bus ko. Aywan, sa anak pala makapawit or unong ti sweldo. Kaano kagayam ngay nga agawid? Diyak pa'y sigurado nanang. Ngam agawid ak tulat na. Sige, agpakadak pa'y nanang tabisi kami dito'y. Umawag ak tumanan no awan aramidan mi. Malanga road. Agan-anad ka kanayon dita, anak ko. Linda, agringkan. Aldawan. Linda. Ni, apay akas to tilang ate kumarik. Linda. Ala, saan samutan nga kangangas? Linda, Diyos ko, kasyam kuman ni Linda. Ispalam tibiyag na po. Ay, tinasehat, ayabak na giti amok. Hello, asino da ito eh? Siyak da ito, Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan, si Kamot Gayam, kumusta? Kwa, di ka kumamakmakla, titi bagak ay na, Ha? Apay? awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana po doon ay tamanang. Katong kaanulay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo dito abroad. Ngam linablabanan na ti sakit na. Inkarigatan na lang ta tinagtrabaho nga uray tarikrik na. Nagsakit? Apay di na yung pagbaga, masakit kayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na ka na kayo? Kunana mo ta pinakaamon na kayo. Awan na dakdakamot na balan. Di mi amo ang nagsakit. Tatunggal umawag. Kanayon na nga ibagaan na saya at ikasasaad na. Di na siguro kaya't ngagdanag kayo, ah. Awanan ni manang ko. Nanang! Apa pinanawan na kami? Linda, anak ko. Papa, ay ngayon limad mo ti kasasaad mo. No amok lakas to'y ti mapasabakan ka. Sana ko mga manugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawid tayon. Datayolat na bati dito kampusantan. Uncle, nagsakit ti barugong ko. Amok nga minasyak ti rason ti panagaprod ni Nanang. Amok at tinapinta sa masakbayag ti pinampanunot na. Taura mo na di nan kapalandag trabaho. Inkarigatan na lata, ayat na lamay tad na tiga sa pulag. Gusto ka, Jomar. Nangato tarapahap ti inambaragan ka. Kati pa ka konsensya. Pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak. Kwarta lang ti magbagakin ko na. Adyak man la kumustahan mo ti kasasaan na. Nagsakit ti mapukawan iti na, Uncle. Jomar. Kasano ang masulitak ti nagkurangak iti inak, Uncle. Kasano ang may paghitak ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsingpit kon. Nulatay matan ni Nanang. Nanang ko! Ala, agrobat ka, Jomar. Tayong kagin roll. Ha?
Kunak manlog sardeng ako nga giskwela angkal. Tawanan ni nanang. At na kwartang imbati tinam. Pagatal mo kanu day jay. Kasta ti inlanad na iti surat na. Sakbayan na tay. Kat pangasim ha. Tano adal lang. Di mo lalaw ka ni Tibisyo. Uwan angkal. Promise. Agbalbaliw akon. Diyak kayatan tagbisyo. Promise angkal. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo, kay nakalpas ka ni ti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Uwan nga rod, Lola. Huh? Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan nga ininyero. Agyaman ako, anggal. Agyaman ako na kada kayo, Lola. Anggal, kapuiti ka na ay nakadayo ti likod ah. Nga ore awanan ni nanang, sanda ka binaybayan. Ket panawanan, tapno agsubadak kada kayo. Kapuiti kinasaya at yung kanyak. Ay na, saan may mat nga isid-sider day ta? Basta para kada kami, naragsak kami, tanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Uwan nga rod, Lola. Sayang. No si bibiyag pa'y kumaninanang. Masaksyan na ko matibunga tinagbambanugan na ijabrod. Ngamimbati na tayo mo't ngaminan. Nala, di ka naglitay, Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam itisidong tinamarswa. Uwan, angkal. Katagyaman akmanin kada kayo kini Lola. Ikarik nga ginggat kabalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan? Biyang, di tao. Kanenta amin ito in-order ko makan, Amy, ha? Nagadumatan, Sergio. Maibos na nga tadag ito eh. No, di tama boss. I-take out tanto na. Yawid mo. Ayun gayang. Oh, ato iti kwartang. Ala, apay nga ikanak manan iti kwarta, Sergio. Nadada dito iruar. Jong, kunamlatan kanya. Ija lang yung opisina ti pangawagam kanya kiti sir. Okay? Sige, manong Jong. Tulong ko ta kwarta ken ka. Para iti duwan nga anak mo. Masyanak namin ken ka. Taawan ka tulungam amang isaksakan kalagitan anak mo. Manong Jong. Ket gapiti kasta sitwasyon mo. Na-develop ti ring na ken ka, Amy. Ha? Ay ayatin ka. Ala, di mat adda nasawa, manong. Wen, ngamdyak ay ayatin. Pudno, ngagdandan na kami. Ngam ipagpagapuklahan kadagitan anak mi. Namayagan na kayat ko sinaan. Ngam masyanak kadagitan anak ko. Di da kayat ngagsina kami iti inada. Manong Jong. Pada kami awan rik nanay ti tunggal maysa. Anya? Kasano nga rod anadan kayo iti anak? No awan rik nayo iti tunggal maysa, manong. Pagayatan nagiti dadakkel mi ti amin. Agragot da amadda ni tapo ko. Iso dinagdagda kami amadda ni tanak. Ken naimbag ko nam ta nakaanak pa iti dua da asawa. Inauna nga min ta asawa kam siya. Anya? Kat nada tumtumboy siya asawa. Iso nga astig ang makisasarita kanya. Awan pa'y lamlambing na kanya. Tateam mo, masusurok nga yaten. Kamkas siya matugali na. Iso nga awan namnama, Amy. Manong Jong? Kahit ko kumamatarik na ang tibagbagada nga yan. Sakbay ang matayak. Kat siga tinakarik na kiti dayta, Amy. Iso asapay ko nga, tadagasat ko kan ka. Ngam, kasano no mamuan ti asawam no bilang aklunan ka. Awan pakibiyangan na kanyak. Kat no di nakasarsarita. Uray panlangan, sana makisango. Anya? Isong uray agbabayak, awan na nyaman na kenkwana. Isong awan ti rumba nga pagdanagam, Amy. Mama, awan ka di pa ni Papa? Awan pa'y si Lina.
Kakuna na nga the overtime da. Overtime na laka na yun. Ha? Hello? Okay, umayan. Bye. Ma, rumarak biit. Papanam, iha. Dalagayim ko asab to kisi plaza. Agsubliak mo't la dagos, mama. Oh, ang yaman ak tayo naklonak mo't laangan, Amy. Nasingpat ka ngamin kanyak, Jong. Kan amo ka din naktulokwan. Akas iti inaramid dagiti amma nagiti duwang anak ko. Yak marami tikmang lukukin ka, Amy. Ngamin, ay-ayatan ka unay-unay. Si kalang ti babae anak karik na kiti kastoy. Ay ayatan ka mat, Jong. Ay, wingaya. Awan ko mati pang ipagpaghanday ti relasyon ta, ha? Ilimad ta ti Ami. Di ka ko magpadlaw iya opisina, Amy. Wen, Jong. Sikat ti pampanunutek. Diya kaya't amapiktaran ti trabaho. Di bali ka niya. Uray may katak iti trabaho. Sikat ti pampanunutek, Amy. Sa nabali. Taka na yung nagtuntimapan iya balayo. Uray ta tinted ti sarming tulugan ko. Saan data makita diti unag. Jong. Pasensya ka na. Tadi damat mabalin ti sumrag iti hotel. Tama nga no da makakita ka data. Iso dito latan unag tilugan ko. Ti pagbandingan ta. Asino jay kanayon amang itultulot kan kang agawid ay may? Ni Jong nanang, nobyok. Anya, asino man nanday dyan lalaki. Kaopisina ak nanang. Inton madamdamay tarayan na kamanon. Madamdamag sangit Ganto kanto. mapasamak day tananang. Ngamin, nasingpat ni Jong. Adayo alaklakay nga may ti siyak. 45 di taon na. E dinto ta siya ka 22 laang. Patsa ka din naktulukwan day jay. Ay katya maamom nga rod ah. Di mo mo't padagasan dito yung balay. Wala nang. Kanayon ngamin ngagdardaras. Angam di bale, yam amok tumatlaang kada kayo. Api analadaw ka simrag dito opisina, Amy. Naladawak nga rod anak kariin, Jerry. Hey, kanayon kala amaladaw. Agsasarunon tiladaw mo. Bibiyang mo kuma, Jerry. Si kaaya ti boss. Ay, ala. Apay nga kasta ti panagsusumpat mo, ah. Timangsit ka maten. Kasano? Kat kunamla no asino kamatan namang sitsita kanyak. Ha? Di naktupay sitaan ni Sir Jong as supervisor tayo. Si kanto lakit din. Ha? Inton maminsan, tanangam ti panagsasaom. Tano ag kamali ka. Masisante kay ti trabahom. Ay, ala. Apay akas dyan mo tanda diyang, Amy. Bigla ti mangsit. Huh? Anya ka ti mapaspasamak iti dahi ta babae. Itamit lakas dyan kanyak. Ada nga tayo basol ko kankuana, jak amo. Apa, Jerry? Anya dyan na idaron kanyak. Kasla ka kanumatan kalaingan diti opisina. Manmandaram kanumatan dagiti kakadwam dito. Ay, ala, nagkuna, sir. Basta-kasta tinaidaron kanyak. Awan karbangam amang manmandar kadagiti kakadwam. Ta saan asikatibos dito, Jerry? Ala, saan ko aman mandaran lagi ti kakadwang, Sir Jong? Wano, ni Amy, tinangipulong kada kayo. Ay na, kat no isutin na nga pa kanyak. Di na magkulaang met, no apaya ka na yun na maladaw asumrek. Ang nagungot kat din. Di mo ngamin pagibibyangan dagiti kakadwam itar aramiden da, Jerry. Tila yung trabahom ti pagibyangam, naawatam. Yes, sir. Urahin ka dyan ko, Jaime. Ngamidya babati pangurayakan ka. Tapno saan data makita dagiti katrabawan ta. Wen Jong. Sige, umuna ako na rumah. Apay ngayon sardeng mo tilugan mo dito, Jong. Kailiw ko una yan, Jaime. Adata dito ilugan mo. Okay lang. Awan makakita ka tata diti unag. Tas sana makita iti ruwar no adda diti unag ti tao. Jong, Imbes sa paghutil ta ti kwartata, itad kulangin ken ka, Jaime. Jong, Sigal ako mga minan ti kabalay ko, Jaime. Gampang panunutak namin dagiti anak ko. Iso tsak masinahan di asawa. mabalin ka di, Jong. Di mo sang kadakamat ti asawam nagkadwata. Sorry. Saan nila maulit, Jaime?
kayo man iti kwartayo. Uray siyak papa, awan kwartakon. Kunamot ngamin ni mama ada kayo kano ti pagdawatan mi. Tadi yumat kano ititid ka ni mama ti sweldoyo. Aginot kayo man Marcelina, Christina. San aga po da trabaho mikin ni mamayo. Kat gastos kayo matin agastos. Anyamot ten, bitin man ti allowance kun. Awan pa'y ganas. Makapasadot tag eskwela no bitin ta allowance. Suruan nyo tagino, tanarigat asapulan ti kwarta. Pangip-ipanam iti sweldom, Jong. Iduldulin ko, tanarigat no mabitin ti tuition pidagitan nak mo. Hiyag mo, tasyak ti mangidulin. Siya kon, Makatawan laang ang ti urayan, agturpusan ti inauna nga anak ta. ado pa iti paggastusan da. Isong aginot tayo. Awan serbi ti kanayon apa nag-overtime mo, tawan ba't maited mo a sweldom? Apay ay apa kasi kurang ti sweldok dalya. Kat adamat sweldom. Ha? Agur urnungak ko naklangarudan. Ala, maturog ka kit din. Rabiin. Good morning, Sir John. Morning. Ay, at hindi so kami rin dami sa table mo. Okay, thanks. Nagbanglo kay mi. Katigtikos mo. Tangiwat mo, ang mga numangagda ka. Ala, at ay wanak tituyan. Silina, apay nga ita kayo laang. Napnapanan niyo iti adim iti rabi. Nagkuyog kayo kadi. Ni, saan mama? Sa bali tinapanak. Sa bali matkankwana. Anya, kanayon kayo na marabian. Kasta ayat estudyante, kanayon ang marabian. Madama ti review mi kadagiti kaadala kay Jebalayda, mama. Tao madanin ti exam mi. Apay ang masapul nga umadayo ka nga agreview. Agreview ka, dito'y balay. May mayat mat lang, nadakadwak nga review, mama. Boring no may maysak. Anya, Oh, at iti kwarta mo, Amy. Igatang mi ti masapsapol na anak mo. Kan gumatang ka matinitikat mo katangan. agyaman akjong, nakadungdungo ka kanyak. Kasla asawa ka. Isa tunggal sweldo. Magtita kiti kwarta. Agyaman akjong, kasla asawa mo tanti pangibilbilangak kan ka. Nagapa kami ta asawak. Kaya't ko nasinahan. Yung ipagpagapok kalagit anak mi. Panawam nga minan tapno datanti agdan na. Wen ko mga rod. Ngam saan pa nga ita? Tumteng to tayo tagong tao, Amy. Urayag pa yung makatulpos na kita anak ko. Sakbay asinaak, di nada. Alam, pagandaram nga rodan to'y lugan mo. Tay tulod na ko ni Jabalay, Jong. Madamdam apay. Aginiliw tapay, Amy. At da babae man niya. Anya manin day tanga ibagbagam dalya. Agat atap ka manin iti angin. Amo kon ti ugalim, Jong. Agparik na kanyak. Tunggal ada babaim. Kunamsa, saan lanam na minsan aliliputan nak. Kunak no nagbalbaliw kan, ngam ulitam latagayam ti agbabae. Agtal na ka dalya. Awan ebidensya miti dayta. Kat, dayta lipstick dita tenged mo. Yeah. Saan ka di nga ebidensya dayta? Lipstick nga ibagbagam mat. Aklo na mga minan ti agpaisujong. Di kan aglibak. No awan ebidensyam, di ka basta agpabasol dalya. Kat, dayta lipstick dita tenged mo. Saan ka di nga ebidensya dayta? Saan a lipstick dayta? Tinta tinalabasit a bolpen. Naisagid ko laang. Jong, apa yan di nakpampansinan? Manungal daw nakasta ka kanya ka. Mabalin ka di Aime. Di nakdisturban. At dati dito opisina. Di ko malaking trabaho tatinto na rin ta. Apa ya kasta ka matan? Matayuan nak diti table ko. Tama nga numakadlaw na giti kakatwata. Jong, Panawan nak dito rin ko nak. At upay taramita kay me. Oy, Amy. Ada nakadano na damag kanyak. Puno ka di nga da relasyon nyo ko ni Sir Jong? ha? Nakamon iti dayta. Awanan niya. Ada insenta kanya kaladawan nyo. Kita o, nag-sweet kayo.
Aklunam nga minagdag paiso. Jerry, wan, aklunag, ngam, ididayta, ngamin, di na kun pampansinan ni Jong. Kung naktupay ka, nadlaw ko ididaytan. Ta very close kayo iti tunggal maysa. Tsaka mo, no, apaya di na kun pampansinan. Ay, di mo sangitan. Saan ani Sir Jong ti maikariparakan ka? At asawa na, kan babaero. Ha? Uray single mom ka, pilyam kumamot tayo pakiinayatan. Sana kung formula ditan, nakaasi dagiti anak mo. Awanan bain at talaga day chay adyong. Adagayam manan babae na. Isuatin akong paganano. Gusto ti ko na ni Jerry. Saan anigyong ti may kari para kanyak. Talaga gaya mamanangal lilaw day chay. Ay, may, anak. Ingka mga nun. Nangan kamin kadagiti anak mo. Nabsugak pa hinanang. Ni, ape akas ta ti jar mo. Aglaladot ka. Kaslad da problema. Kwa, awan nanang. Baybay andak lang. Nanang, agyaman na kiti anos yu ang mga uawir kadagiti anak ko Bayhan nyo, tano makaabrodak, ikan kay to iti ado a kwartayo. Ni, apay, agabrod ka aya. Uwan nanang, agresign ako iti trabaho. Diyak kayat ijayan. Rugya akon nga ipagna ti papeles ko para abroad. Makalawasan asan anagaw awid ti amayo. Napanan na kadimanan, mama. Diyak mo, tatunggal agdamagak, bugkaawan nak adagos. Ay, sapay ada kong maibagak kada kayo kini papa. Uray siyak, mama. Ada ko maibagak. Anya dayta? Ibagayon kanyak. Tadyak amono kaano nga agawid ja amayo. Ada ngamin milagro nga aramidan na. Iso marmarapukaw manan dito'y balay. Masikugak, mama. Anya, Uray siyak mama. Masikugak. Ngam ada asawa ti nakasikog kanya. anya. Katimot na kasikug kanyak. Intarayan na kon, mama. Ngamin, ando kami ang babae itibiyag na. Anya. Payakas ta tinagtungtung paalan niyo, anak ko. Naggapwam. Mano nga aldaw adi ka nagaw-awid dito'y balay. Agdardarasa, di naktaptakan dalya. Rumwarak mo lang. Mabit laang. Masikog dagiti anak mo. Ha? Anya ka din dito yung ipagbagam. Kasaritan dagiti anak mo. Tapno mapnag ka, Jong. Unay kayo matyan. Kung nakluwag at adal kayo, ngam sa bali maggaan tararamidan nyo. Imup-ubingan kayo pailaan, ngam nagpasikog kayo. Sorry, papa. Ha? Sorry mat, papa. Di kaila nagpampanunot mo tan. Di us-usaran ta panunot nyo. Kadda kayo, papa. Us-usaran nyo kadimot ti panunot yo. Ha? Oy, Selena, di nakpagsawa ni tigastaan. Gusto nga ron ti panagbababae yo, papa. Namin ado nadara sa pinagsangit yo ni mama kapoy ti kastang aramid yo. Agsusukat dagiti babae yo. Huston, aguli magkanaon umno nga ibagam, Selena. Napaturog kon ti maysa nga apo ko ta, Jong. Mandela, napaturog ko matang may sapay nga po ko tadalya. Kaasi na gito'y apo ko ta. Awan mabangunan da nga amada. Uy nga ron, kaslagap sutak na makitkitak na gito iduan nga po ko ta. Nakakaasi na. Lumakay kan. Isungag balbaliw ka kumamatan, Jong. Di ka kaya tapabasulan. Gapo iti na pagtangdag iti anak ta. Diyak malikli ka na panunutan. Agapo iti... Huston dalya, di mon baliksan.
Ngamin, amo kung tikat mo ngay baga. Wan, nalabit, nga ito yan timbungat ti aramid ko. Dak pinanunod nga danak ko amapay. Jong, Pagawanan na ko man niya. Manuti basol ko ka. ay atan ka. Iso ang mapakawan ka. Basta di mo ulitan tinaramid mo. Kay Kari, Dalia, sana na maulit na siya. Pagpalpaliw ako. Nangaroon agad dua babae na ginapo ko. Mabutay na ako nagbabae bakit? Ikari, asikan tulagan di atag. Aginggat maudi nga angas ko. Biyang di tao. Daytan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, Johnny. Gastadora tinubyam ko naklangarudan. Nanang, Tiam mo, madabalay mo asang putam. Balayo itinubyam. Ngamawan, uray may sa apuste ana ipatakder. Kat, anya ti planom ita. Sinaamon tinubyam. ay ataklat pa tinubiak, nanang. Nga uray kas jay tinaramid na. Saan ka kadi ama upay? Ay na, siya kunti mangibagbagakan ka anak ko. Saan nga umasenso ti biag mo, nukas kan kwa na ti agbalin nga asawa mo. Uray po utem to'y kunak anak ko. Agyaman na nauray kas di timbagbaga ni nanang mo kanya. Saan ka lata nagbaliw kanya, Johnny? Aklo na Isabel. Uray adon tinaramid mo ang basong kanyak. Ruming baulat at tinalaos sa panagayat ko ka. Agyaman na kani. Ay ayatan ka unay. Sorry manin iti amin ha. Wen, napakawan kan. Please ko malaang. Di mon ulit ang tinaramid mo. Agbalbaliw ka kuman. Idjamon ti panagsugsugal mo. Ikang kapay ti may sagun daway mong agbaliw. Wan, promise. Agbalbaliw ako. Kat, okay kayon itinobyong, Isabel? Wala. Siyak pa'y ti ko nam. Nalaingak ang mga iayo ko nam sa. Bilibak nga ron ka, friend. Kanayon ka nga agkari iti boyfriend mo. Ngam awan mo't matungtong pal mo akarim. Uray talav na kumatinobyo, friend. Di nakabaalan ama po kawak itibiyag mo. Manutikas itinobyong, Isabel. Isong anadam jay boyfriend mo. Di mon paluspusan pa'y. Nagasat ka kan kwa na nagagat kan naanos. Nagasat mo't kanyak tanapintas na, friend. Agyaman kit di takinayat ko. Anya? Ay na, insan! Saan lang na minsan awinaldas tinobiyang ti kwartam? Namina dun! Apoy, di ka pa natitigra? Insan? Laglagi pa minsan. Narigat ti trabaho tayo dito abroad. Saan tayo pitpidutan lang ti kwarta dito eh? Apoy nga min, di mo pala sinanday siya babae. Ay ayatek ni Isabel, insan. Baka mo ka rin. Basta di mo ipawpawit amin ti sweldo. Pawitam lang, hindi pang allowance na. Ay, makapasurun ti kastoy. Nay, apa yan, Isabel anak ko? Anyat pagpupudutam. Dayjay adyani naglaka amamat pati iti ibagbaga dagiti kakabagyan na. Ay, masurunak. Ha? Agasam, allowance ko lang timpawit na. Tila idandanon ngamin dagiti kakabagyan na kinkwana. Kat dayjay mat adyani, mamati mat adagos iti dandanon da kinkwana. Ha? Padpadaksendak dagiti kakabagyan na. Ay, agyaman kakit di Tapaw itan nakalatta iti allowance mo. Kalpasan tinararamid mo iti kalabas. Didak man mat sermonan.
May sakay umat nanang. Anak ko, amom ka day asikan ti tupi ko, dagiti kakabagyan ni Jane, gapo iti aramid mo. Saan kayo pa'y lakano ang nagkasar? Ngamsikan ti pangipaw-pawitan ni Jane iti sweldo na ija abroad. Ay naawan bibiyang ko. Sawan dati kayat da asawan. Basta ay ayatin nak ni Johnny. Iso ana parabor kanyak. Day talaang nanang. Isabel, Aywan gayam nanang. No agdamag to ni Johnny kada kayo. Wen adagos ti sumbatyo. ha? Apay aya, anyat damagan na. Ama si Kuga. Anya? Ang masikog ka ka di nga agpaiso, anak ko. Saan nanang? Anya? Apay nga ron nga ibagam amasikog ka no saan mo't gayam. Tapno na yunan ni Johnny ti kwarta nga itad na kanya. Anya? Di ka ka di mabutang itikas tangar aramidem, anak ko. Agbalbalin kan nga ulbod gapo iti kwarta. Nakarkaron akagura da ka dagiti kakabagyan tinubyom no maamwanda na ita nga aramidem. Bayan nyo, tayo nakaagsapol iti pagtrabahuak. Tapno saan niya ibaga dagiti kakabagyan ni Johnny, apapakpakanak kenkwa na anobyo. Ha? Makapasuron dagiti atap tao, man nakibiyang dalaunay. Isabel, apay asimina ka iti pagnaadan. Agap-abang kamat gaya man dito'y sentro. Wan, pamasurunak iti lugar tayo. Nang runa dagiti kakabagyan tinobyo. Nagalas ti pagkitkitaan da kanya. Ipakitam ngamin ti panagbalbaliw mun Panagnagam kadakwada. Ha? Asino da kumaakabutan ko? Isuda aya ti mang pakpakan kanya. Kat, pangalaam nga iti pagabang mo, kat awan matrabahom. Agtrabaho akman ken saan, at dalat ta kwarta kay... Hello, honey. Hello Isabel, kumusta ang tisigog mo? Ay kwa, kuna ti doktor ko. Sensitive ka nung agsikog, Johnny. Iso ang masapol nga aginana, Okay nga ron ha, agi na nakaanay man. Ano ang tisigog mo Isabel? Wan, honey. Basta itad mo amin nakidawakan ka. Tadyak kaya't ti mapapa ay. Agsina talangan no di mo itad dagiti ka sa pulang. Ayun gayam, kurang ti ipaw-pawit mo. Agbayad akpay iti abang ko dito'y sentro. Pinagawid kalangan. At ipagbayad mo iti abang, ket idulin mo, tapno at daor nung ta. Ha? Manjak. Nagalas ti ugali dagiti kakabagyam. Kayat ko ti aglemang. Anya? Basta ipawit mo ti sweldom, tasyak ti mangidulin. Agor nung ta, nang runa kat addanton anak ta. Nagmayat ti biyag ko. Again, enjoy agad. Ulay sa anak nagtrabaho. Mabalin na. Kung nagtupay ka, alab na tinobyo. Nasingpat ka niya, dayan. Amin nga iba kang patyan na. Kanpat ka na amin, akit daw kan pa na. Ay, namati itiimpag ka, amasiko ka. Nga oray na saan. Hi! Mabalante makitiba, miss. Ha? Guwapo. Okay. Sige lang. Apa nga may saka? Daga nga itisinggan. Basta agpada ta singgal. Anya tinagan mo? Isabel, sige. Napintas tinagan mo. Kas ka pintas mo? Siyakmot ni Franco. Si. Mabalin ka din agsala tayo, Isabel. Sure. Apay kit binasan. Sige, agsala ta, Franco.
lagi po tinapasamak itirabi. Napartak kami nga agpadpada iti dayja, Franco. Ayan ngayon dayja lalaki. Pimanaw ka din. Pinanawan naklatan dito yung hotel ang nagturukan ni. Tiwalat ko. Nakaparabaw itilamisaan. Awanan ti karga to yung wallet ko. Ayan dagiti alahas ko. Ti sing-sing, kwentas, relo kanaritos ko. Apay ngawan matan. Anya ti kayat asawan da ito eh. Tinakawan nak nga taday tiyay alalaki. Ti cellphone ko. Awag akman. Naimbag ta na isave ko ti numero na idi kalman. Sa dino tayan mo? Awanan kay tibayin. Relax. Dahag mo na to, Isabel. At dahag lang ito si Deg. Inalam ti kwarta kan alahas ko. Ang ulat. Talaga na inalag. Kayat kung may doli. Pasensya ka no pinanawan ka di hotel na nagtulugan ta. Nagtardarasag mo din ta importante tinapana. Inalag ti kwarta kan alahas mo. Tama nga no tamang takaw. Indulin mo. At da kanya. Anya? Isublim kanyak dagita. Di ka matanagan ta talaga na isublik. Indulin ko lang. Isublim itan, tanga-asim. Sige, agkita tangarot. Ibagak no sa din ti pagkitaan ta. Apay amasapol adito yung hotel ti pagkitaan ta. Di ka nagreklamo. Di ka man kundi pakipot. Amok to maglakay kayat mo. Yagmun ti kwarta kin alahas ko, tapumanaw akong dito eh. Madamdama pa yung mata. Kung ikatagsar-sarita tabay, kailiw ka namin. Di na ka di kailiw. Masyak, kailiw ka una yan. Ay ayatan ka ngamin una yan, Isabel. Franco. Si katerapap ko babae nga asawan. Nakasaganak amang ikasarkan ka, Isabel. I love you. I love you too, Franco. Nailawan taman yan, Franco. Sa nabali tagkasaltanton. Takdarak din napasama ka tata. Di ka pala may kasarita ta. Ada pagdaldala na ka problema. Ha? Anya dito? Masakit ka, Mac. Dakil ti magas-gastos ko para iti agas na. Siyak lang amin ti mang tutulong kan ko na. Tasyak lang ang ti barong anak na. At ang pamilya na giti kakabsat ko at marigrigat na lang. Anya. Sige. Uray di mon isubli ti kwartang inalam iti wallet ko. Tilatan alahas ko ti isublim. Nakapapayin mo ta. Basta di mon isubli, taaramatong para iti agas ti amam. Agya mo nakarot, Isabel. Iso na lang ta nalipatak mo't gayam jalas mo. Diyak na ikat iti may sa pantalon ko. Ala, sana bali. Inton maminsanan nga agkita ta. Samon to isubli. Agya mo na tama nakawat ka. Nasingpet ka, Isabel. Ay, maopera ti amak yung tong bigat. Gumawan aramatan may kwarta. Anya. Medyo nakalagat at di maaramat. Kat kurang ti kwarta. Apay, manuti ka sa pulam, Franco. 50,000. Mabalin ka no. Oray kagudwa pa ilati ipayad ko. Anya. O sige, mangtudak iti 20,000. Sanin, nakapapain. Maasyanak namin kan ka. Isungay kan ka. Iso na lang ang tawad ibang ko akash. Aday jibang ko. Ha? Apay, mairwar mo nga tayo ta. Wala. Kuyugan naktain ta irwar ti kwarta. Sanan, kapapain. Mapapain ako unahin kan ka. Alakit din. Agrobatan. Tamapan ta iti bangko, Franco.
Umayak man, anak ko. Ha? Apay nga da kayo. Impakadayo kumamit ang nga umunat liyo umayo. Ha? Apay, di mo kaya tiyo umay ko, anak ko? Saan akas na? Nakigtutak lang amin. Ala, pastraken na kon, taagawin ak matlain tun madamdam ah. Sino day ta, sweetheart? Ha? Sino day jay alalaki? Ni Franco. Nobyo nanan. Anya, kahit ni Johnny nga'y. Apay, nagsina kayo na. Tangiwat yun. Ang mga numangag na kayo ni Franco. Aguli mo kayo nanang. Ay, agawid kalaangan no kasta ti aramidam. Saan? Diyak kayat nanang. May mayat dito'y. Tapno mayadayo ak kadagiti man nakibiyang atat tao. Ijay lugar tayo. Nangagutin pa ganin nanang mo. Sino day dyan, Johnny? Nobyo? Wan. Ngam sina akon. Si Katipilya. Sa dino ti ayan na. Aday jay abron. Kinapod nun ha. Iso ti agi paw-paw iti kwarta. Ngam sina akon. Ta si Katipilya. Apaya sinam. Sana. Saan ka nga agimon? Agi mo nak. Agi mayos lang. Sayang ti kwarta no sinam. Amo mata siyak ti ayayatan. Saan? Wan, Franco. Gusto ka ron, di mo sinsinan. Tano aramidem ti kasta. Awanan pagbagasam. Nanang, masikuga. Daytan ti ibagbagakken ka. Nagar-aramid ka manen akunak, Isabel. Anya ngay ti iparang mo arupam ken ni Johnny ita, tamasikog kan. Ngam saan mo't nga iso ti ama, tasikog mo. Sana bali, tati amuna kat talaga ama sikugak nanang. Kat iso ti ama ti sikug ko. Anya, kayat mo asawan, pagparangam nga iso ti ama, tasikog mo. Wan, nanang. Saan amanal ni Johnny? Tapno ulaw-ulawang latan. Imposible adin amo ti bulan ti sikug mo. Di nan tumadlaw dayta, nanang. Nalakala arasonan dayta. Siyak ti makaamo. Anya. Hello, Johnny. Kumusta ka, Isabel? Kumusta ang tisikog mo? Kastoy, kanayon nga agsakit. Puna ti doktor, nadyak aganad ang mga numadagrag. Anya? Di ka namin nagbambanog, ha? Agi na nakaanay ba? Wan, honey. Ay, wan, kano ka nga agpaw iti kwarta, honey. Agbayad ak namin iti abang. Ken agpacheck abang. Sige. Agpauitak inton madamdam, ha? Ay, walang tisikog mo, ha? Wan, honey. Urayag ti pawit mo, ha? Sige, tamad madiman ng tirik na. Iturog ko biit. Bye. O niya. Agpawit ka din. Wan, Franco. Agpawit ka no itangal daw. Iso nga orayan to. Nasayat na rod. Franco, kaano nga kasarta? Dandani ako nagpasangay. Agpanunot ka man, Isabel. Kaya't mo amamu ang tinobyo medya abroad ti may papanakata. Saan kun anobyo day jay? Sikan tinobyo. Una, hindi mo pa'y matsinanan. Iso anobyo ang pa'y laging gata. Kuna ka ngamin asinang akon. Di mo matkayat. Pangalaan ta nga ron dito kwarta tano sinam. Wala man. Franco. Saya atim kiti ti makilangan kan kuan. Di mo apapaan. Tapno galanti lat tamang tadi ti kwarta. Siyak ti makunkonsensya iti ararami dan ti anak ko. Mare, iso nga imbaga kung dagpaysukan ka. Si kanton ti makaamo amang ibaga iti anak mo. Ay, pasensya kan, Mare. Ngam nabayagan nga awan pa nagtalag ko iti anak mo. Linuko na ang itinaminsan ti anak ko.
Iso nga buklatan nga ulitin namanan. Pasensya kayon, Mare. Kanayon kumahat abagbagaan di anak ko. Ang dinak mat dengdenggan. Agyamanak ta na ibagam da itamare. Tapno mabagaak adagos ti anak ko. Nanang, jak makontak ti cellphone ni Franco. Madanaga na. Manon nga aldaw asaan na nagawangawit iti dagos mi. Napanan na nga min aya. Jak amo. Basta imbaga na nga adda sabten na tao. Ngam di mat nagawawitan. Sapay sana sungsungbatan ni Johnny ti awag ko. Kun oray dagiti text ko. Lipat mo ni Janay. Tati ama ti sikug mo ti ipamaysam. Huston ti panangluklukom kan ni Janay. Nanang, Ladingitag, ngam imbaga kun ti amin iti ina ni Janay. Kad nalabit, indanon nan kan kuwana ti imbaga. anya? Naimbag ng oras mo, Johnny. Nadamag ko ang simangpot kan. Eso nga imaya. Apay nga ka. Di ka nga minan nagparparit na kanya. Kailo ka, Johnny. Di nakarakupan. Palangkantis. Kalpasan tinaramid mo. At dapay larupam ngagpakita kanyak. Eso nga imaya. Taumaya ka agkid daw iti pamakawan. Ikan na ko maiti may sapay agon daw ay. Nagsina kami kin ni Franco. Tanabayagan asaan ang nagpakpakita kanya. Pinanawan na kami iti anak mi. Agpalawaga. No, Awanan ti rumbang nga ipalawag mo. Palangkantis. Sinayang mo ti panagtalagkan panagayat nga impay ko kan ka. Napukawan ang namin pinsan tayo ta. Diyak pagan ano ti man nga lilaw at tao. isunan anak ko. Oh, ato yung tigatas mo anak ko. Abay, asumanangit ka anak mo aya, Isabel. Hindi namat kaya tisagat nanang. Adto'y tiginatang ko agatas. Ing katimplaanan, ta iso ti ipagatas mo. Agyaman nanang. Nagrigat gayam ti kastoy. Awan ama to'y anak ko akatulungak ang mga sikaso. Kan mangipangay iti kasapulan na. Ala, pagadalam day taan na pasamak ka anak ko. Di kan kayat asirmunan. Tamumon ti kayat ko nga ibaga. Wala na. Pag nakmak da ito'y anapagtang ko. Kat ang bababawi kapo iti naramid ko iti kalabas. Biyag di tao. Rufa, italag ko ti anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayan ni Celine. Wala nang. Di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsuta kon. Jakon makapangan. Sana na sumurak ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayan ti anak ko, ading ko. Day talaang ti ipagpakaasikan ka. Celine, agaukan tamangantan. Ni nanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Saan na makapangan ni nanang mo? Mala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan na makapangan. Oh, sige. Agawa ang mirod tani. Mabisin akon.
Pingatan. Silin? Silin, apa yan? Ninanang, auntie. Saanan nga gangangas. Ha? Manang? Manang ko! Rabiin silin. Turog kan. Naitabo na ni nanang mo. At lunon tayon tinapagtingan. Wanyang rod. Talaga akas ta. Nadaan mo't nga rod itinadagsa na sakin. Awanan ti inak, auntie. Di bat-bat gakunay ngayon na. Ala, talaga akas ta. Mapantayo amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo laan nga agigitan? Ada umun-una, ada mo't maudi. Kasa na bale, taadak nga ang team. Imbilin na katiin ang kanya. Iso, di ka baybayan? Agyaman na, auntie. Basta agsingsingpot ka ha. Diyak kaya ti sukir. Masapo na surutom amin apagayata. Nawata? Uwan, auntie. Silin, rumuara ka. Kaya tamangan lumarabya na ka sumangpet. Agluto kanto ni ti kanamuan. Uwan, auntie. Ngam, papanan nyo ka di. Inakagsapul iti pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya nga Rofa. Adda na sa pulang agtrabaho itiklam? Ay, awan pa'y nga Rudzelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inufaran ko may tidakil agatad Ti dalat takayat. Siyak nga minan Anya? Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalintan Danda na ag-expire kan. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngam nutila nga. Saan pa yamadlaw? Kan nalaingat nagsala. Ay na, madlawan ni ti rupang ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga agtrabaho itiklab. Iso apasensya wan. No, ada may rekomendam nga ubing. Ada komisyon mo Ha? Madungay? Basta ada nga rod. Iso alala ingam ti agsapol ti agtrabaho itiklab wan. Jay ubing, sexy, kinapintas. Ha? Ape akit kitaan na, auntie. Pababa pa nga to ti panangkitam kanya. Mapintas ka, Silin. Kan mayat ti sukog ti pamagim. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pailaan. Ha? Adda nga ta mangawat kanya kiti trabaho, auntie. Ada, Silin. Irekomenda ka iti gayem ko. Anya nga'y trabaho, auntie. Restaurant di pagtrabahuam. Agbalin ka a waitress, kaanakan. Diyak lang pagarop nga da napintas aka anak ka, Rofa. Asino pa'y kumati timawidan na no saan asyak nganti na. Matayumat Agong langin kan agduman, Basta mo tikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido ka nga trabaho? Diyak pa'y kabisado ti aramidag, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kanto. Dahito iti ibadong, Silin. Ingkan agsukat iti dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Diyak kayat ti kasta, tata. Diyak agbadbado iti kasta. Lalaki din. Mayroon kanto. Ingkag sukatan. Wah. Ano sangitan nga Alan,
Ay, may irwam kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kag danag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idi rabi Adoy, auntie. Oh, nakaado ka Adami nandito Wen, auntie. Apay ngagsangit ka nga Diyak kaya nagtrabaho Jay. Agsapula kiti sa balya pagtrabaho auntie. Sana mabalin? May mayat ijahin, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itid mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta, aginrol kan iti koleyo. Basta diyak kaya ti Jayan, auntie. Silin, saan anatangken ti ulom? Dinakpagunten! Sa baliak na makaungutak silin ha. Ha! Tandaan ang data! Itulog ka nga gawid, Silin. Saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan. Sana balit, hapaawid akmaten. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dituya kun, sir. Kat agyaman ak iti pa nang itulod mo kanyak. Itulod ka naging gadita balayo. Saan? Agungot ni antik. Istrikto ngamin ni antik. Di ka madanagan. Sakti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Auntie, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag ngamin ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamak, may ipapankin ka. Kaya't nakakanwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal? Ha? Wen, auntie. Ano kasta nga rod? Awaten ta, ti Jaya na at tulong. Pagadalon na ka. Sumurot ka kenkwana. Ta, i-shoulder na amin pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito auntie. Na, anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela, auntie. Ngamjak kaya ti pumanaw ditoy. Amom, saan nakaatulungan ni Jerry no di ka sumurot ken kuana? Di ka madanagan. Tanasingpot day a tao. Ngam, dita pa yung nayamam mo day dya tao, auntie. Yapo, madlaw mo tanasingpot. Kan man nagtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, Silin. Di kagbabayin kanyak, Silin. Ibilang nakamanong mo. Sir. Manong, kunam kanya. Tudua kami, iti babaunan dito balay. Agsingsingpot ka, wen? Agadal kanto na imbag. Tano makatulpos ka, uray agawit kanto ni balayo. Wala, umay kan, taitulod ka iti agbalin ang silid mo. Kaslan na singpot-mot ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sabay lang ko mga rod na matuloy ko ti arapahaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, at to yung tibayad, tinlakom abag, Jello. Ay, talagang ado ti kwartam itarufa. Apay, nangalami ti kwartam. Ay, kat, nadiskarte akmut, Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jello. Agdan sa sugar daddy, Ay, ano ang sugar daddy nga ipagbagamot? Awan. O, alaki din. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, tibag mo. O niya, naka-enroll ka, Silin. Uwan, Manong. Kat kumusta? Magustuhan iti pagadala na nag-enrollam. Medyo maikawaak. Awan na mamuki jay ngam okay laan. May ruamak to. Basta agsingsingpot ka kanayon, ha? Agtulnog ka kanya. Kat di naktubtub nga rin iti kayat ko, okay?
Uwan, Manong Jerry. Ala, ikagdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man na tapno presko ti panaturog mo inton madamdama. Siyempre, naglinglingat ka arimwar. Saan? Ha? Ala, ingkag showerin. Tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay ay masapul nga itrangkam ti ridaw ti silin mo silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya? Apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanahon kanya. Tapno maragpat mo ti arapap mo. Di ka nagkadkad silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sikat ti arapap ko nga asawagan. Mala, mangan kan, balasang ko. Tapno saan ka man na daw ije pagadalan niya, wine. Uwan, Nana. Na, apay, nagsangit ka idi rabi ay anya. Nangagaw, di pa nagsangit mo. Kan limtag dagita matam. Awan day, Jay. Nana. Alala, jakon agdamag. Tamuklatan nga da pagdaldala ng balasang ko. Taab-abu ko ni Jere. Anyat kayat yu asawan, Nana. Madamag kumalaring balasang ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jere. Madlaw na singpat kayo, Nana. Isungag talagak kada kayo. Idida mo. Nakuna na atulungan na ka makaadal. Ngamtsak laing pagarup nga dagayam sukat day tapan ng tulong na kanyak, Nana. Ay, amuklatan, nakasta titurong na. Hindi inyam amu nakakanyak. Nakuna na, akayat nakaatulungan. Iswa, pinagnaid na ka dito balay na. Agam amuklatan, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakas iti amok balasang ko? Saan laeng asika tinultulungan niya? Adon tinsangsangput na dito'y balay na at tinultulungan. Pagadalon na ken agbalin mo ang asawa na. Agam awan nagbayag kadakwada. Di mo ipagpagakan ko na dahito kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti denani Sir Jire. Sikan ti pakasaran na. Apay nala daw ka naggawin. Na-traffic ka, Jerry. Jerry. Ulbud ka. Pudno ti bagpagak. Tay ko nam giti. Adda lalakim. Sana pudno dayta. Awan lalakik. Adda! Manipo dita. Di kan makarwar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya? Hello, Celine. Hapay ngay bawag ka, ha? Auntie, di nga kaya naparwaran ni Jerry dito'y balay na. Kan pinagsardan na kung nga giskwela. Anya? Apay ka, no? Ada sa bali a plano na kanya, Auntie. Iso kaya't nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala, sana bali at tabak na. Saan ka nga agrigat iti sidong na? Diyak kayatan dito, Auntie. Agkabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na, Di mo aramidin ti di na kayat. Kaya po, agsingsingput ka nga min, Silin. Adit, narnakanan ni Jerry. Aginayad na kabumangon. Tarungwara kon ditoy. Jakon alaan dagiti kawas ko. Tamangan numalukag da ito a tao. Tiwalit kan cellphone ko latan dalaak. Diyos ko,
Tulungan nak ko ma. Yan dayo nak iti daytoy at tao. Agyaman nak. Nakapanawak matlangan iti dayja balay. Diyak ka mo no sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawi ti balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nakmat nga ipasubo. Iso na sa isayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaad ko ita? Awanan. Nadadaalan ti masakbayak. Diyos ko. Tulungan na ko ma. Si kanti pangital ka kiti amin. Di na ko mabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan. Kan pagsanggira kita. Diyos ko. Miss, agring ka. Miss, Pulis, apay ka di, sir. may pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alungan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak. Isa nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan, taing kagkape. Oh, adto ti kwarta. Ikagkape. Para bangonan. Kat agawid kang tumutan. Adto ti pagpletem nga agawid. Awan balay ko a pagturugak, sir. Awan pagawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Uli ila akon, sir. Anya. Ala, umay ka. Intag kape. Kuyugan ka. Sana ba tan alpasan ti duty? Napintas ka si Lynn. Agyaman sir. Sayang ti kinapintas mo. No agbasak-basak ka lang di takal kalsada. Amangan na damang gundaway kan ka. Ano dagiti walang ang lalaki dito Iso delikado. Kunak nga agsapulak iti pagtrabahwak, sir. Ngamawan matamamok dito No kaya't mo, tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan ni apong ko. Ket kasapulan natin mang kadwakan ko na. No kasdya yung awana kay Jibalay. Patpatgik ni Lola. Taisutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan nak ti inak. Ha? Kinapod no na. Nasaan tinapalabas ko? Dagiti nagdaldalanak. Naimbag, tada ni Lola ka ng baybayabay kanyak. Pinagadalnak. Aging ga nagbalinak a pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kwa na. Kastagayam, sir. Anya, mayat ka? Ang mga sikaso ko ni apong ko? Sige, sir. Kayat ko. Mapok! Nagsingpad ni Selene na mga sasikaso kaniyak. Nagdungaw abalasang. Sana kas kadagi ti dadruma. Nangkadkadwa kaniyak. Nag-uuyong na. Hanggang ni Selene saan? Nasingpad abalasang ni Selene. Kasta ka di Lola? Di nasayat, no kasta? Misula ko man di asawaan. Anya? Kaya't ko ni sila ngagbalin nga asawam. Nasingpit ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga asawa, Lola. Kunak man, diyo pa'y kayat. Hindi, dayta. Ang mita, mabalinay. Tadan kurso na ka para kin kapok. Ni Silain. Agyamanat, tadinak pinarigat iti husto si Lynn. Inaklon nak matlangan. Mabainak ko mga klon kan kata sa anak ama ikari, Jude. Ayayatan kamat ngaminan. Agyamanat, ayayatan kamat si Lynn. Ken awan terong bangay bayin mo. Taura sino ka pa'y. Uraan niya pa'y tinaglablabasam.
ayatan kan tulad ta. Agyaman hak, Jude. Kunak no jakon makasara kiti kasken kakasingpat a lalaki. Kasano ngay? Agkasartan? Kayat kan ngay kalay sa. Sikat ti makaamo. Kayat kumatan ti makikalay sa ken ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka no ita lang ipasyar ka dito'y Jude. Amo mati makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin. Diyak kaya't makita dahito a lugar. Maawatak day ta. Hala, dumsag ta nga ro din. Tapno maamamok mo ti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin? Silin! Si kakadidaytan ka, anakan? Uwan, auntie. Ape akas ta tila ngayo. Ay na, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Di akong makakita. Ha? Apay, auntie? Ay kwa, inapiktaran ti sakit ko, ti panagkita. Kan, diyak makapagnan. Taputi din, ti may sasakak. Anya? Nakaroon ti sakit ko, kanakan. Tan nabaybay up. Awan mo nga rod kwarta, pag-agas ko. Ururayag langan ati patay ko, kanakan. Anya? Ay, uwan gayam. Kadwak ni Jude. Ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano ak, auntie. Kasya na ka ti Diyos, baro. Kailiw kunti ka anak ka. Italamot na nagawid ngamin. Pasensya kayon, auntie. Tsak amo akas to iti kasasaad yo. Ay, siyak ti rumbangagkid daw iti pasensya ken kakanakan. Ngamin, binaybayan ka. Diyak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas ka na kan. Sorry, no, di mo natunoy, dagiti arapaap mo, gapukan yak. Ala, baybayan yung dagiti auntie. Nayatlatan niya Apo Diyos, taurekas di tinaglablabasa. Inturong nakmat itinasaya at atao, nga iso tinakiasawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsakan na para ken ka, kanakan. No, kunam anak katumpong ka itinasingkot a lalaki. Karbang amat, balin ang naragsakan, kanakan. Kat ulitak ate agkidaw iti pamakawan ken ka. Silin, kanakan. Biyag di tao. Ne, nakarubot kamot gaya man lakay. Ala, agtugaw kan. Tagar mo sar kasak bea sumurag ka iti trabahom. Nakayon timangan ka na kityan nagta. Masapa lang mapanakon, taadot isambot mi nga ramidan iti opisina. Ni, nagsapa ka matan. Kat mawang pa alas 6 iti agsapa. Ada ka din kakadwam ijay? Adan. Atudan ni Jay. Isa mapanakon, tanakababain mo siya klayang timalada. Siin, inakon. Nanang, apay akas Jay ni tatang. Kasla saan matan anaragsak no adda dito'y balay. Kasla kanayon nga agap apura no adda dito'y balay. Ni, saan mo't aarihan anak ko? Talaga lang nga nagagat ngagtrabaho ni tatang mo. Ha? Kasta ka din, nanang? Wan, Arian. O sige, mangan kakit din. Tayo nakpairingan dagiti kakabsat mo. Tagigidan tayon nga agar mo, Sar. Siya kung ti mangayab kadakwada, nanang. Agtugaw kalatan, tain nakayaban dagiti kakabsat ko.
Addo ti pasarabo ken ka, sweetheart. Awat amon. Ada kan, William, sweetheart? Ay na, kunaklakit din no di ka umay itangag sapa. Agyaman na kada gito yung pasarabong kanyak, Maala, sumra ka pa dito yung apartment ko. Wala. Dito yak pala. Madamdama akto na sumrek iti trabaho. Wala. Mailiwakan ka, William. Kaya't kapay akasarsarita kan makadan na, iti uray sumagmamanula kumakan nito. Di kagdanag, Carol. Upat itati iliw mo kanyak. Agyaman ak iti oras nga ibingbingay mo kanyak, sweetheart. Agan anad ka laang, Tama nga numakadlaw ti asawam katag iskandalo. Nakababain. Laglagi po mamaysa ka, maestra. Wen, sweetheart. Di kagdanag. Awan to apunos ti maamuan ni Vina may papan ka na ta. Nasaya tadakan, William. At dadagiti ilipas tayo trabaho ita. Agong umat itay ni boss. Ito nagladaw ka man Ang tapay namin napatagay na ramid ko. Isa naladawak, era. O sige, tagtrabaho ako. Pagpalawagak ton ka ni boss inton makita. Sige sikat yung magaam mo. Ngem, sa dinong namin tinapanang. Basta da napatag ni na si Kasok. Laki tayo nagtrabaho tan, tapno ado ti palpas. Madamdaman ton ti panagin historyata. Rabi imanan. Kanayon latan amala daw ti asawak nga agawid dito'y balay. Nasapa a pumampanaw dito'y. Di na pa yan masango ang kasarita dagiti anak mi. Oh, kasla kayat ko ti agatap. Ngamlaplap dakla ang tibagik. Tamangan nupod numot ama kumikumla ang ti asawak iti opisina da. Awan ka di pa yung tata? Ay, awan pa'y anak. Maturog kanwan. Sumangpot tulatan ni tatang mo no madamdama. Riingan kanto. Diyak kayat nanang. Urayak ni tatang. Kailiw ko ti panagkantana. Sakbaya maturuga. Ngamin, sigod akan kantaan na kami kadagiti kakabsat ko. Sakbay ang maturog kami. Tinasayaat. Umay kawan. Mapantay iti silid yung agkakabsat. Siya kun timang kanta kada kayo. Ha? Agpaiso, nana? Wen. Ala. Umay kan anak ko. Alas 11 ba't gaya mo ni Tirabi, Carol? Mapayag di nakrining. Masapol nga agawin ako. Nagkariak ka na kita anak ko ang masapaak itang agawin. Sweetheart, mabalin ka di. Dito ikan amaturog itang arabi. Uray italaang. Please, sweetheart. Sana mabalin, sweetheart. Ang mga numakadlaw ti asawak. Nagrigat mo tanti kastoy. Ilimlimad ta ti relasyon ta. Kumahan. Datalaangan ti nagkagasat idi. Tapno saan amasapol nga ilimad ta. Sana bale. Umayak tumanan inton bigat. No, sana ka makaumay ti agsapa. Umayak tumanan iti rabi. Masapol nga aganos ta. Dapat sana mabalin na may baskag ti may papan ka data. Sigurado adak kalagulo no kasta ti mapasamak. Sige nga, Rod. Ngam ikarim agsubli ka dito inton bigat. Orayon ka, William. Agyaman ang Vina. Makapagsarita tamat laang Nabayag at dito nakapagsara ka kastoy. Umayak kumay di balayo. Yung basit mag-amin do oras ko. Makumikom kami ijay opisina. Wen nga rod era. Kailiw ka paikit din. Di mo masarsarong karan dagiti anak ko. At ang dulatal daw ay umay ko. Kinapudno na. Kay hili ko itan ang makita. Wen umay kan tulatag pa siya. Ang nasapa ka mo tarim mo riti opisina yung ita. Apay, di ka mo't nag-overtime? Awan overtime ita. At dadagiti aldaw nga ag-overtime kami. Saan mo na ka na yun? Nadala yung masapol ng isang butmi nga aramide. Ha? No kasta. Saan nga inaldaw ti overtime yun? Saan? Sagpaminsan laeng. Anya? Agul-ulbud ka di ti asawak. Sapay la ko matabidot ti atap ko.
Diyos ko. Isurom ko daramidak. Andan da asawak. Obi na. Anya pa lang tiraramidem. Rumbang ko nakaturong ka ita. Adalang man tirabi eh. Nasayata si Mangpat kan, William. Talaga ngamin nga inururay ka. Ada kayat ko asaludsudan kan ka. Ha? Anya na ita? Ala, ibagamon ta ni napanlugak. Kaya't konti na. Napatid kami ka di pa yung pamilyam kan ka. Anya ka din dahi asal saludsudan. Siyempre, napatid kayo kanya. Tada kayo ti pamilya. Nukas tangarod. Apay adi mo man la maibingayan iti ure basit lang nga oras dagiti anak ta. Ha? Masyanak ngamin kadakwada. Takan ayon da nga urayan ti panaghawid mo. Ngam kanayon ka matamarabian. Nagkapwam ka di talaga. Di ka di makaawat. Di mo timbaga nga agong overtime ha? Narigat ka di amaawatan dahi ta, Vina? Para mo't lang kada kayo ti kasto yung aramidag. Sika kumamot tin ati makaamu amang ipakaawat kadakwada ti dahi ta. Nang runa ka ni Arian, gabuta iso ti inauna. Apay, sika ka dilaang tag of overtime, William. Da kami amin Kasta nga mintibilin ni boss. Apay nga rod asaan mo ta nag-overtime ni Era. Ha? William, nagsarita kami itay laang. Sagpaminsan kanulaang mati overtime yo. Basta siya, pudno ti bagbagakan ka. Adakan ka, no, sino ti patsyem ka na kami Panang dadal, ti kastang ibagbagada. Di mo patpatsyen dang itatat tao. Era, mabalin ka din nagsarita ta. Anyan pagsaritaan ta, William. Beka, rumarta dito opisina. Ijerwar ti pagsaritaan ta. Sige nga ron, sa nabale. Gabuta lunch break magten. O ala, mapantangaro dito may sa restaurant dita sidag. Anya? Kasano ang naramid mo ti kasjay ni Vina? Nagsayata tao ta sawam. Kasla mapampanunot ko asinaan ni Carol, friend. Ang mga nudakdakos ti mabari na mapasamak. Naku na ngamin nga agpakamatay na panawak. Ke, anya nga ron ti plano mita? Makadkadlawon ng Vina. Amok da ita. Kaputa sa baling dagiti tigtignay na itinaudi a panagsarita mi. Kalmay sa, masyanak matlahan ka nagiti anak mi. Ay na, William, agpanunot ka na imbag. Saan pa yan naladaw ti amin? Di mo kumay palubos ang marakrak ti pamilyam. Gapulang iti basol nga ayan ayat yu kinikarol. Ngam sigod nga agayan ayat kami. Intuloy mi lang, tinaputod idi nga ayan ayat mi. Saan kayo ang nagkatuluyan? Kaya't asawan day ta, asang ada kayo tinaikari aparay titong kalmaysa. Minamaag day ta nga ayan. Agpanunot kayo kuma, William. Kasaritan ni Carol. Kaya't ilintag yon ti kamalian aramid yo. Tata, imbag man ta nasapa ka ita nagawin. Ngam nakaturugan dagiti kakabsat ko. Inururay da ka matla itay. Arian, anak ko. Amom tatang, ipatpatag da ka unay. Sapay la ko ma, tagsublinti sigud apam matag mo kada kami. Ipatpatag kayo mo't talaga. Sino nga minti ng ibaga, asaan kayo anaparig kanyak? Awan, tatang. Kinapudno na. Kanayon nga ibaga ni nanang anapatag kami kan ka. Ngam, sabali mat nga minti makitkita kan marikrik na. Gistay nga min awanan oras mo kada kami. Saanan akas idi at talaga amarik nami ti pamatag ti maysa nga ama. Ariana, pasensya ka lang kuman, anak ko. Talaga lang kami na makumikumak iti trabaho. Ayang ikarit, sulnitak lang itinagkurangak ka na kayo. Ipatpatag kayo unay, anak ko. Pangasim ko, Makarol. Saan mo nga ipost na itiladawan tayo ti social media? Di mo kaya tim ibabain?
Ay ayatan ka unay, William. Tsak kayat ti mayadayo kan ka. Pangaasim ta dinak panawan. Ngam husto ti kunan era agayem ko. Awan na pulos ti nasayata banagan ti basol a relasyon ta. Kunak mano ay ayatan nak, William. Apaya kastamat ti bagbagam. Carol, masyanak ka nagti anak ko. Awan na pulos oras ko kanakwada. Di na kasinaan, William. Tano aramidam ti kasta. Awagak ti asawam kat ibagak ti may papaniti relasyon ta. Anya? Saan? Di mo aramidan ti kasta. Ang mga no dumikar ti sigod na sakit ni Vina iti puso, numaamuan na ti may papan kadata. Awan bibiyang po! Basta no ipilit mo ti kayat mo, aramidak ti imbagak. Anya? Ti awanan bain a lalaki. Talaga di na sungsungbatan ti text kan awag ko kan kuana. Kan manon nga aldaw adi imay dito'y dagos ko. Sanyag sigsigurado ti awanan bain a lalaki. Kas jay laka-laka kan kuana ti panangisinan kanyak. Di naman la panunutan matirik na ka. Awagak pa'y maminsan. No talaga di na sungbatan. Agsagana iti aramidak. Abay, pinayaban dito balayo, friend. Agkupit ti barukong ko. Gapo ka na gito'y makit-kita. Ha? Anya dahi sa aladawan? Ladawan daw, William, kan ti babae na. Ha? Kan ada pa'y video da adwa. Nangalaam ka na kita. In forward ti babae na kanya kera. Anya? Marigata nakagangas. Tulungan ako, ma. Vina, tinasayaan. Itaray ka lang ang ospital. Ala, mangan kan, anak ko. Manual dawon adi ka mangmangan. Awan ganas ko amangan nana. Nabayag nga minan nga ibagbagak asinaam dayjay a William. Tasaan nga agnanayon a matagikwam. Tadakit nga rod pamilya na. Paypay lang amin anam amok dayjay a tao nana. Apaypay lang amin na nagsabat ti daalan mi. No sinaan nagmatlagayam. Aklonem tigasat mo. Tasinarrak mo dayta. Binagbagaan ka iden. Ngam dinak mat dinangag. Kastoy ka niya talaga. Tigasat dagiti kirida akas kanya. Mangnamnamalatan iti awan. Nala, pag nakmam dayta na pasamak. Amum no sumaruno. Di kan makirelasyon iti adasawa na. Tauray anya tararamidem. Di mon tumabukudan apulos. Kan kang runaan ti amin. Basol iti namarso ati kasta. Nana. Pagbabawyam ti inaramid mo. Kat mga barwanan ka anak ko. Intun sumaruno. Pilyam tuntay lalaki nga awan sabit na. Anya tinapasama ka ni Era. Apay ngayon tarayo dito ospital ti asawak. Naatagi di puso ti gayem ko. Gapu iti kabit mo ani Carol, William. Anya ti kayat mo asawan. Impakita ni Carol lagi tila dawan ken video yo adwa. Anya? Inaklon na nga da relasyon yo. Kasta unay asakit tinakan ni Vina. Iso at timbikar man ang tisigo da sakit na. Okay. Anya nga rin ti kasasad ti asawa kita. Nakasaritam ka din ti doktor. San pa'y? May kararag tayo langin. Asapay kuma. Na malasatan ti kayem ko ti kasdya na pagtingna, William. Diyos ko. Agbabawi ako ng gapoy tinaramit ko. Ikanak kumapay ti guntaway ang mangilintag ka rin tinagbasulak iti pamilyak. Nang runay ti asawak. Ikarik, agbalbaliw ako na. Pagimbagam kumati asawak, Diyos ko. Tatang,
Mapukaw tayo ka din ni Nanang. Mas nagkararag tayo lahat anak ko. Patsyak adenggan ti Diyos ti kararag tayo. Ipatpatag ko unay ni Nanang, Tatang. Diyak kaya tamatay. Pagawanan na kanak ko. Basol ko ti kasya anak panagan ni Nanang iyo. Basta inton makariing ni Nanang, saan niya ko man napaspasakitan, Tatang. Ikari kanak ko. Sulnitak amin ang nagkurang kada kayo o pamilya. Pakawanan nak, William. Diyak matimpagarop akas di ti pagbanagan ti asawam. Nakakaasi ti lang at ti asawa, Carol. Masyanak unay karag ti anak mi. Tapos sangit na sangit. Di na kaya ta mapukaw ti inada. Pakawanan nak, William. Siyak ti makagapuno apay ang napasabak ti kastoy ti asawam. Umadayo ako na tapno makapangrugi kayo manan. Magyaman na, Carol. Sapay lang ko ma. Na masarakam tumatlang ti lalaki at talaga aparakan ka. Kumusta ang tirik na, Vina? Nasaya at matan. Ngam agkapsutak. Tunggal malagip ko tinakita kaladawan kan video yung iti babaeng. Pagkawanan na ko ma, Vina, asawa. Aminado ak, iti basol ko. Nagbildutak. Nailaw anak. Nakasagana ka magsulnit iti aduan nagkuranga ka na kayo pamilya. Nangrunakan kang asawa. Ay ayatin ka, Vina. Pagkawanan na ko ma. Awan ti amok ang nagkurangakan ka. Inayat ka iti husto. Impayan ka iti anak. Kan impamaysak tinangasikaso kan ka nga asawak. Gamno apo yan naramid mo ti kastay kaniyak. Sorry, bakit? Sorry. Nung nasulisog ak iti awis ti lasag. Nailaw anak. Namiris kong tibindot ko. Isa, pagawanan lang ko ma. Ayayatin ka. Bina, asawag. Ayayatan ka, Mad William. Iso ang naapektaran na kiti husto. Tanalaos ti panagayat ko kan ka. Nagsakit ti naramid mo. Ngamno ko naman nagbabawyamon ti amin. Sige. Ikan ka pa iti may sagon daway. Basta ikariman di mon ulitan ti naramid mo. Wan, Vina. Wan. Promise. Ipat patig kayo karagit anak ta.